So I'm very excited to see that we are teaching our young to preserve our culture, our language, our music, and just our heritage. So as you can see, these beautiful ladies are actually dancing. The sash that they're holding in front of them is actually representing their clan. So I'm speaking in English, and so ih zanc naaiv ninh mbuo yietc zungv jauv, se daaih bun mbuo mangc, sieqv dorn hoqc naaiv, naaiv ninh mbuo nyei, mv haih gorngv mienh waac, sash naaiv ninh mbuo represent mienh, mbuo deix mienh oc, an taux wuov dauh, again, mv deix, mv deix baan naaiv zanc mbuo mv deix, mbuo preserve mbuo nyei mienh waac, mbuo nyei culture, mbuo nyei heritage, mbuo nyei lui-houx, mbuo mv baac nanv nzoih zeiv naaic nzaangc gorngv mbuo aengx gorngv duqv mbuo zuqc deix mienh. Caux naaiv yietc zungv fingx dauh zorng nzoih daaih hoqc, hoqc norm mbuo nyei Iu-Mienh Festival. Ziex dauh zorng duqv wuov nzueic, loz-hnoi ninh mbuo maaih deix zuqv loz-hnoi nyei lui-houx, maaih deix zuqv ih zanc i baan siang-mienh nyei lui-houx oc. Dongh wuov daaih hnangv mbuo phone nor loz-hnoi naaic hlo gorx, ih zanc ninh mbuo tiuv daaih siang daaih faix gorx benx hnangv computer aqv. Mbuo mienh lui-houx mv baac daaih fih hnangv ninh mbuo zoux daaih hec heng, bun lunx mbuo mv baan se haih zuqv caux jienv yietc zungv zuqv jienv daaih hnangv. Ih hnoi naaiv yie mv zuqc beu nqorngv-beu, yie zungv haih beu nqorngv-beu, se daaih mv haih beu nqorngv-beu liuz zuqv jienv mbuo mienh nyei dui caux nyei mbuoqc hnangv. Laengz zingh i juoh zoux duqv norm mbuoqc naaiv, baauv ziuh juoh mbuo zoux duqv norm mbuoqc nzueic bun mbuo jienv daaih represent mbuo nyei mienh. Thank you everyone for participating. Laengz zingh meih mbuo ziex dauh yietc zungv cuotv daaih hoqc norm Iu-Mienh Festival. Mbuo mv daaih hoqc, mbuo yaac mv maaih, mv maaih ninh mbuo committee zoux mv deix naaiv ninh mbuo yaac mv maaih ninh mbuo jorm hnyouv orqc, dih hnyangx aengx gapv daaih aengx zoux gauh hlo. Liuz mbuo yietc zungv ziex dauh daaih tengx jienv ninh mbuo hoqc, hoqc mbuo yietc zungv naaic se ninh mbuo jorm hnyouv a'hneiv hiuv duqv gorngv mbuo mienh ziex dauh yiem go yiem fatv yietc daaih yietc zungv juangc jienv daaih hoqc norm. Again, if you guys are out in the back or in the auditorium or in the cafeteria, come on out. The parade is happening right now. You can see they have Mien instruments. The gentlemen are playing with different types of Mien instruments. That is, you know, we're trying to preserve that as well. It is a dying music or sound. If we don't teach our young to also play that, we're not gonna ever hear that again. So the reason why we're having this is to preserve our heritage, preserve our music. Looks like they're coming around back. Again, good morning, everyone. If those of you that are just walking in, my name is Tan Chung. I am one of the MC here today. I will be emceeing here in the club area, another MC in the auditorium. I am actually a family nurse practitioner, nurse physician assistant. I actually work for the school district, and this used to be one of the high schools I used to work here as well. And I am also a financial professional. So I'm very happy to be able to help people not only with their physical health and well-being, but their financial health and well-being as well. So as you can see right now, the parade is coming back up. They're concluding right here in the quad. After that, they're gonna start the young men and ladies language competition in the main auditorium. And then we're gonna hear the politicians and the assemblymen making the newly elected officials making their speeches here in this quad area. Again, earlier, as I was saying, those of you that are not Mienh, you may not know what they're doing or what this is representing, but we are very, very proud to say we are the Iu-Mienh people, Iu-Mienh community. And this organization was started by Mai Sai Chu, who organized this organization. And this is our second annual Iu-Mienh Festival. As you can see, the gentlemen are playing our traditional music. They have the flute, they have the drum, they have the other two instruments. I don't know how to say it in Mienh. And then you can see that the ladies are all representing the 12 clans with the shafts that they're dancing with. Those are 12 clans. There's 12 clans of the Mienh people representing different clans. And then we also, as you can see, the more mature, like my age, are on adults. The older generations are representing the 12 clans and they're using the shafts. And you can see we also encourage our younger generations. This is why we are all coming together to preserve our culture, our heritage, our language. And we got the younger generations also dressed up and be part of this parade, and they're representing the 12 clans, as you can see in their lettering that they're holding. I see Sei Lal, Sei Yang, Sei Chu, Sei Li, Sei Pan, Sei Tern, Sei Fang, Sei Liu, Sei Sel, Sei Chao, and Sei Chin, and Sei Yang. So this is so wherever you go now, coming to this event, you will know who the Mienh people are. If you see any Sei, S-A-E, in front of our name, and those last names, that's indicating we're the Mienh community. But now that everyone are here, becoming American citizen, being modernized, a lot of them have dropped their SAE name, so you may not know if they're Mienh or they're Chinese or they're other race, but we are a very unique group of community, unique group of people. There's very few of us, we're as compared to other race, but as we come together, as we unite as a unity, as a community, we can really make things I'm happy to say that today I'm actually able to see our young generation bridging the gap with our old, coming together and celebrating together. And I'm so thankful for all of you community members coming to this event and making this a very successful event. Without all of you here, it won't be as fun, it won't be as successful, and those that put this together will feel like, you know what, it wasn't productive. I put all this hard work and, you know, didn't really get the crowd to come out and enjoy. But I'm glad that you guys are all here because then that, you know, gives them the inspirations and the admirations and the encouragement to continue next year and onward to continue to preserve our culture, our heritage, and our language. So thank you all for coming. Okay, so gorngv deix Mienh waac oc, Janx waac naaic gauh haih gorngv leiz, haih gorngv gauh hec. Mienh waac mv baac caux yie caux mv haih gorngv camv, caux hoqc jienv nyei liuz, tov zuqc yie hnangv gorngv yie gorngv nyungc gorngv zuqc fai gorngv daaih mbuo mv nangc, mv hiuv nor, naaic yie fai naaic ndau ga'hlen ninh mbuo naaic gaax ninh mbuo hiuv duqv ninh yie gorngv nyungc nyei fai oc. Yie gorngv taux laengz zingh camv meih mbuo yietc zungv ziex dauh yiem go yiem fatv cing-jang maaih deix daaih taux se haaix ndaangc. Yie mbuo heuc Tanx Jiem, Dangc Tanx Jiem. Yie nduov wuov zoux gong daaih yiem naaiv norm school district. Nduov wuov yie naaic nduov wuov benx school nurse, family nurse practitioner, physician assistant. Yie zoux gong yiem naaiv norm district. Lorz yie mv baac nduov wuov financial professional, njaaux mienh zornc za'eix, zoux za'eix nyei jauv caux jienv. Lorz yie tov laengz zingh mbuo yietc zungv ziex dauh daaih naaiv hoc norm nyei ziangh hnyangx. Nduov wuov yie hneiv gorngv buatc gox wuov baan, mbu'ndongx wuonc wuov baan, caux lunx wuov baan yietc zungv daaih. Hnangv nor naaiv ninh mbuo jiez gorn mienh, Mai Sai Chu caux ninh nyei nduov wuov ziex dauh leaders, community member tengx ninh zoux cuotv norm gorn daaih, lorz buatc mbuo yietc zungv ziex dauh jorm hnyouv daaih hoc ninh. Naaic nduov wuov ninh mbuo hiuv duqv dieh hnyangx aengx zoux gauh hlo, aengx zoux gauh camv, aengx nduov wuov bun meih mbuo yietc zungv mienh muoz muoz-doic yiem go yiem fatv daaih naaiv hoc norm nyei ziangh hnyangx. Nduov wuov yie hneiv gorngv buatc gox wuov baan, mbu'ndongx wuonc wuov baan, caux lunx wuov baan yietc zungv daaih. Hnangv nor naaiv ninh mbuo jiez gorn mienh, Mai Sai Chu caux ninh nyei nduov wuov ziex dauh leaders, community member tengx ninh zoux cuotv norm gorn daaih, lorz buatc mbuo yietc zungv ziex dauh jorm hnyouv daaih hoc ninh fatv daaih naaiv aengx buangh doic oc. Hnangv nor mbuo se daaih hiuv duqv gorngv mbuo mienh nduov wuov njaaux jienv mbuo nyei lunx wuov baan, mv guangc mbuo mienh waac, mv guangc mbuo nyei nduov wuov gueic jei leiz-nyeic, mbuo nyei lui-houx zuqv hnangv haaix nor, nduov wuov hnangv cing-jang wuov yie buatc dauh dorn, nyei nduov wuov naaic, za'gengh nyei dorn ninh zungv buatc ninh haih biomv nzatc nyei, yaac haiz a'hneiv gorx nduov wuov hnangv gorngv lunx mv deix mv hoqc biomv nzatc, mv hoqc nduov wuov mborqv nzox, mv hoqc mbuo nyei waac, mv hoqc mbuo nyei tradition, mbuo nyei gueic jei leiz-nyeic, ninh mbuo hiuv nor ninh mbuo mv haih aengx zoux jienv mingh, baan njaaux jienv ninh fu'jueiv mingh nor, ih hnoi mbuo mv haih mbuo mienh naaiv. Ih hnoi mbuo yietc zungv ziex dauh daaih naaiv hoc jienv ninh mbuo gapv jorm hnyouv, liuz dieh hnyangx mbuo daaih aengx buangh. Mv baac ih hnoi naaiv maaih ziex jauv-louc camv dingc. Ndau hitv dangh yiem naaiv gu'nyuoz mv norm biauv naaiv auditorium naaiv, ninh mbuo lunx wuov baan fu'jueiv gorngv waac, ninh mbuo compete, ninh mbuo sengx mangc gaax haaix dauh gauh haih gorngv mienh waac gauh camv. Liuz ninh mbuo bun nyaanh ninh mbuo, njaaux ninh mbuo oix zuqc hoqc jienv mbuo mienh waac, mv dungx guangc mbuo nyei mienh waac, mv dungx guangc mbuo nyei eix leiz hnangv nor. Liuz ninh nyei wuov, ninh mv baac yie naaiv ga'nyiec naaiv mbuo muangx ninh mbuo hungh jaa mienh, ninh mbuo assemblyman daaih naaiv gorngv waac bun mbuo caux jienv, weic ninh mbuo maaih fashion show, dangh ninh mbuo maaih sieqv, sieqv bun mienh lui-houx daaih se yie naaiv caux jienv weic ninh mbuo muangx ninh mbuo nyei, mbuo nyei faaux nyei form number naaiv, hitv deix ninh mbuo form number zungv cuotv form number zoux. Gengh buonc jienv haic aqv oc, gengh buonc jienv haic. Ih zanc jauv naaiv buatc mbuo mienh fong zuangx haic, a'hneiv haic, duqv buatc meih mbuo ziex dauh mienh muoz oc, muoz-doic. Yiem go yiem guanh guangc jienv mbuo nyei kuv ziangh hoc daaih taux hoc mbuo Iu-Mienh. Mbuo Iu-Mienh oix zuqc tongx zuangx hnangv naaiv, gunv mbuo yiem go yiem fatv, ih hnoi gengh jienv haic nyei hnoi. Gunv taux mbuo Iu-Mienh 12 fingx, mv gunv gorngv yiem norm deic-bung, yiem norm mungv, yiem norm laangz yaac zeiz, mbuo Iu-Mienh se oix zuqc tengx doic, hnamv doic, lomh nzoih tengx hoc, baeng jienv mbuo Iu-Mienh norm mbuox mingh bun taux deic-bung ndiev duqv hiuv. Ih hnoi se longx haic, ih hnoi oc, duqv buatc taux meih mbuo yietc zungv mienh muoz doic zungv gapv hnyouv gapv qaqv. Mbuo zorng duqv nzueic gau, mbuo Iu-Mienh m'jangc dorn m'sieqv dorn maaih mbuo nyei guei-jei leiz-nyeic. Mbuo zinh ndaangc yiem mbuo nyei deic-bung, yie jiex mbuo nyei loz-deic-bung biaux jienv cuotv daaih, mbuo Iu-Mienh maaih mbuo nyei mv fingx, mbuo maaih mbuo nyei mienh waac, maaih mbuo mienh nyei lui-houx zorng-zuqv, maaih mbuo guei-jei leiz-nyeic mbuo nyei gorngv fingx, mbuo zoux norm zinh nziouv hmuangx, mbuo gorngv mbuo nyei mienh waac. Da'nqaang deix dien, zuqc dorh meih da'nqaang deix dien, ok. Yietc, i, buo. Meih ih zanc mangc weiv mbuo mv deix. Mangc weiv mbuo. Ok, nzunc duqv zeiz oc. Yietc, i, buo. Hnangv nor nzunc. Mangc gaax naaiv, yietc, i, buo, bieqc deix, buo aqv, bieqc deix. One, two, three, four. Mangc gaax naaiv oc. Yietc, i. Mv zeiz wuov, wuonh fin, wuonh fin muotc miangh. Haaix dauh gaax? Yie muangx meih wuov nyei. Yietc, i, biaa. Mbuo mangc zaqc, mangc zaqc wuov nor, yie mbuo gapv daaih mbuo zingh njang. Mbuo daaih naaiv mbuo mangc Facebook naaiv mbuo mangc nyei, yie mbuo mangc. Right on. Well, Portland, you know, has a Yeah, man. You wanna try it? Mienh maaic jauv-sieqv, mbuo maaic jauv-sieqv orqc. Maeng jauv-sieqv naaiv. Norm naaiv horpc nyei, dongh yie longc ndie muonc. What is the three snake sister? Hello, Three Sisters and the Black Snake. It's an Indian folk tale. It takes place in Southeast Asia. Mbuo gorngv mienh nyei gouv gaax. Oh, mienh nyei gouv. Wuov buo muoz-sieqv za'nangc jieqv lorqc, hiuv duqv gouv daaih, yie daaih mbuox yie daaih wuov zanc yie faix nyei wuov, 4 hnyangx wuov, mbuox daaih. Buo muoz-sieqv caux ndau wuov nangh gorqv, nangh gorqv. Nangh gorqv zeiz lorqc, nangh gorqv zuqc yie. Mv zeiz gorngv ndau wuov, meih yaac mv oix, naaiv yaac mv oix, faam maaih zuqc ndau wuov diev jienv m'nqorngv wuov. Gorngv faam wuov, ziangh horngh wuov dauh, guaax dauh wuov nyei. Haaix dauh mbuo gorngv mv diuh gouv naaic, ziex bung nor maaih ndau wuov ganh nyei gouv daaih ganh nyei zeiz nor. Mv baac naaiv nyei janx, naaiv nyei die gorngv mbuox yie. Naaic ninh mbuo gorngv, mv jiex siemx faam nor. Siemx faam naaic oix zuqc diev jienv mingh ganh nangh, mingh ganh nangh benx mienh, benx dorn nzueic wuov saah. So what's the Y stands for? What is the Y stands for? Mien, Y Mien? Yie njaih faaux naaiv Sacramento, yie yiem yaac yie maaiz biauv yiem naaiv Sacramento. Yie gorngv mbuox mbuo, yie hnamv mbuo yietc zungv, yie oix daaih naaiv. Ih hnoi maaih statue taux wuov Sacramento. Hey, good seeing you. Hey, hey, hey. How are you? Good, good. Wow, good. Yeah, same here. You guys already ate, Billy? Yeah. Want to get something here? Or over there? What's that over there? It's noodles. Beef noodles or fong fin? We have found a driver license that belong to one of the sister or sister-in-law. Her name is Serena Sally, who live in Antelope, California. Please come to the stage and claim your ID. Mbuo nyei mienh waac la'kuqv la'kuqv, mbuo nyei zorng-zuqv zuqc jiex nyei gaengh ba'gi. Mbuo se gorngv dauh hnyangx daaih mangc naaiv ndie, California, Iu-Mienh sieqv zorng jienv nzueic gauh. Mbuo nyei mienh waac la'maih zunv la'kuqv, maaih hungh maaih kuv, tov dingh njaaux guaax bun nyei mienh waac. Maiv zeiz maiv maaih dengh jienv jaax njaaux hungh maaih mienh waac. Jiex dangh nqa'haav mienh waac zipv mingh duqv. Yie gengh haih sienx mbuo Iu-Mienh waac maiv haih zuqc nzengc. Gorngv mbuo longc nzoih dengh, dengh jienv njaaux mbuo baac. Njaaux mbuo mienh waac, njaaux beuv lorz longc douc dingc caux paav. La'sin maiv guanh, song puix paan nyei sai zeiz oc. Tov maiv dungx la'kuqv mbuo zorng-zuqv caux mbuo nyei waac. Gengh guaax jienv haic niaa, mbuo ih jaax la'maih nangc zorc daaih zuqc. Lauh lauh taux hnyangx, camv benx hnyangx la'seix duqv daaih buatc daaih. Zorng jienv biangh biangh gengh buatc siang ndongc wuov nyei nzueic.